Halo teman-teman, perkenalkan, saya Sofia Sosania Amalia. Pada vlog kali ini, saya akan mempraktikkan bagaimana cara membuat pupuk kompos. Nah, karena berhubung lingkungan tempat tinggal saya berproduksi hasil dari kayu, maka banyak sekali limbah dari serbuk gergaji kayu. Oleh karena itu, saya akan memanfaatkan limbah tersebut menjadi pupuk kompos yang lebih bermanfaat lagi. Karena pemupukan sangatlah penting bagi tanaman. Menambahkan pupuk dapat memenuhi kebutuhan unsur hara bagi tanaman tersebut. Mau tahu caranya lebih lanjut? Yuk ikutin sampai selesai videonya. Untuk membuat pupuk kompos, saya sudah menyiapkan bahan-bahannya. Yang pertama, serbuk gergaji kayu. Yang kedua, ada arang serbuk gergaji kayu. Ketiga, ada kotoran kambing. Keempat, ada IM4, biasanya untuk mempercepat fermentasi. Dan kelima, ada molase untuk nutrisi bakteri IM4. Langkah pertama, kita perlu mencampurkan serbuk kayu, arang kayu, dan kotoran kambing tersebut. Jika sudah tercampur dengan baik, kita buka rata agar saat penyiraman tercampur rata. Untuk membuat larutan fermentasi, saya menggunakan IM4, molase, dan air bersih. Untuk perbandingannya, 1:1 untuk molase dan IM4-nya. Setelah 3 bahan tadi tercampur, kita siram menggunakan racikan larutan fermentasi hingga merata. Saat penyiraman, tingkat kelembapan itu harus 50%. Jadi untuk membedakan antara lembab dan basah, kita peras. Jika saat kita peras mengeluarkan air, itu tandanya basah. Sedangkan lembab itu hanya terasa basah tapi tidak mengeluarkan air. Jika sudah, lakukan penutupan dan 5 hari kemudian kita buka dan aduk lagi. Karena mikroorganisme dalam proses fermentasi ini juga membutuhkan oksigen. Jika kering, tambahkan air lagi hingga lembab. Ini sudah 5 hari, kita buka dan aduk lagi. Jika kering, tambahkan air lagi hingga lembab. Jika sudah, ditutup kembali. Lakukan pengecekan 3 hari sekali selama kurang lebih 2 minggu. 2 minggu kemudian pupuk tersebut sudah